ko nga ni, siyempre, pag nagre-reflect ako, sabi ko nga ni, itong paglaog ko tikti sa, pag ako ng panibagong responsibilidad, malakas ang aking paniniwala na may divine intervention. Kasi hindi ko naman po yun plinano na maglaog dito bilang Vice President. Hindi dahil walang kakayanan, kundi sabi ko, atawan ng tsansa yung ibang mga interesado na gustong mag-offer ng services. Alagad, parehas kang pagkandidato kong bilang barangay captain sa barangay namin sa Buragvis, talagang hindi ko inagad pero uminabot sa kuya ang opportunity or ang pagkakataon na ma-involve. So, sisay man ako para magsayuma. Ito ay sarong senyales na yaon, kaipuhan siguro ang aking serbisyo bilang parte kan organisasyon ng Liga ng mga Barangay sa Legazpi at taos puso kong aakuon ining responsibilidad na ibinigay sa ko bilang Vice President ng Liga ng mga Barangay. Plano ko sumuporta kasi saro man lang board ang kulang kung ano para ikakarahay kan bilog na barangay, kan bilog na liga, yaon po ako nakasuporta.